Kardom. Lason atum an seme isi space angsong mathanon. Hadak abangke pura iklunlo. Itum angsong abangke pilo nebula. Itum angsong lamte ekdom pura stars, galaxy, lahai no. Itum angsong si aber men lamte di pura itum star dopik. Ekdom million, million, million si itum star dopik. Bonseme itum along ha angsong itum along chinidamlo pute. Hadak abangke lalo itum along seme isi anuttin a-star along seme itum along pirthe along seme di solar system puson si doreplo. Lasi laso system along seme isi ako itum along lamlo pute di ladak abangke isi nebula do. First itum along seme pirthe hu cheplang ple, yap cheplang ple ako seme itum along arni dolo, laso arni along seme itum along arai rai angbo an kesok ekdom pura hun milan ason ekdom aduk saidelo. Lason aphan itum kipudam abangke lake isi nebula pusi pulo. First itum along pirthe jonmo mengkrup si. Lasi lason athak si di mane itum along non arni seme itum along ke star pusi pulo. Lasi an along tin itum along angsong lang kona million million a-star atum ketheklong an seme lahai ke sop arni saidelo. Sop ta arni apumlo. Athe pen arni apum seme isi ake-er chot kali, mane kaprek kaprek akelok, white star seme dolo pen ke blue star punon, red star punon, ason di mane kaprek kaprek arni do. Bonseme sop ta arni saidelo, me apum saidelo lahai an abangke. La itum angsong theklong chap an seme me apumlo ke. Lasi, laso aputhak seme itum along pini chethan nangji abangke isi arni thilot pute kopisi manpo. Lasi itum along pirthe along ateng isi lahai ma. Lahai apot an seme itum chinidampo lake black hole. Lasi black hole helo kemanpo, lasi laso video seme itum along pini angkur pen chinidam ma. Lasi itum avideo le pangcheng phit nang. Si 18th century, 1783 ahut, inut English scientist tame laso apot discover cheng mate kelong chenglo alang tame black hole angsong do abangke. John Michael pulo. John Michael a-scientist helo first kelong am chenglo laso black hole alamthe abangke. Ladet pen alang discover det pen seme ako aphi atum laso theory en pen seme vangthulo ke 1796 ahut anlo. Lasi 1796 ahut seme ako inut scientist tame laso angthun nangkori ingthu pangcheng. France pen inut mathematician tame laso proof nangkelongthulo. Pierre Simon pusi pulo lake Laplace pu. Laso similar concept si alang seme isi kipulo. Lasi laso concept aphan alang kirdam lake isi dark star si pudam. Ane aki-ik a-star si pudamlo. Bonseme isi black hole pusi abang chini pame melang. Ladet pen vangbom vangbom pen aphi last abangke lake 1915 ahut Albert Einstein a-theory ateng pensi laso abangke proof detlo. Lapen ke kaduk itum si chinilo Albert Einstein abangke, lasi Albert Einstein seme 1915 ahut abangke discover general theory of relativity alongsi laso discover abangke kori damlo. Lasi kaduk itum nangtum chinipo kecharli along tu-an abangke ma charli longle atum seme chini nangpo isi laso black hole ke-discover dam long cheng lake le Albert Einstein a-theory kipi hadak general theory of relativity la a-theory alongsi laso ahormu abangke dokoklo. Daksi itum along kelongpon laso equation kori pensi. Adim along isi kelong abangke mane gravitation kosonsi mane son mane achumbok dokok tima yat ma seme laso abang discover dam abangke lasonlo. Muthot pura itum along angsong space time pu do, lasi itum angsong damlote dak abang isi curve dokok ti pusi punon son lapu bend det ti space time seme. Non laso itum along pirthe ardik uluk te laso apot karchak han doning beri di. Laso pirthe seme pu archak lote lap seme pu aber mate bend detpo, laso space time pu bend detpo. Laso nang fes wana apum kethe si lam si kardik pon di di, mane a-mass a-heavy abangke. Laso abang seme ako aber curve lapu mane harduk ongpo. Laso nang fes la arni seme ekdom harduk dolo. Lasi isi arni alam lote hala abangke isi pirthe pen double kethe lang. Lasi la-an si la abangke isi mass, mane lasi curve system ne harduk seme bisi ako harduk thupo. Alangtum seme screen along theklongji. Si lason ahut si alang seme laso general theory of relativity along seme laso apot discover dam longlo lapen ke black hole koson keman ma puso si longlo. Anthe pen itum arni along lam namte arni aphan abangke isi mane lason energy pibom, lason a-core system do, core abang gravitation ingtangpik bom seme dak pensi energy release si, laso energy pensi ako laso ahormu abangke penilo. Lapen ke isi hydrogen pu do. Hydrogen pensi ako ulai thupo, lapen ke ako kaprek energy van thupo. Lasi isi hot energy non son itum arni keso atur seme longlonglo. Laso apot jongsi energy mo-ik detlo pulote laso ahormu abangke hala aber gravity abang santhum nangpo ke last ke la iron pu do. Laso iron ball si planet ball, laso iron apini abangsi lake san lapo pare ekdom pura blast det. The chromosphere, the photosphere, the convective and radiative zones, and the core. In terms of atom count, the sun is about 91% hydrogen, the sun's fuel. Si itum along chinipo nang laso alamthe seme, bonseme itum dak Schwarzschild solution 1916 ahut seme alang seme laso scientist seme ridun thulo. Schwarzschild radius pusi non ma itum along lahan ma irdam kolo amen seme alang seme discover chenglo temne isi boundary line do pusi pulo dak isi black hole along seme. Idea abang ke discover long pame ke lake 1930 lo, 1930, lapen ke 1960 angdeng lo masi longlo. Lasi 1930 abang ke Subrahmanyan seme discover lo. Subrahmanyan Chandrasekhar seme laso apot abang ke massive star mente ekdom pura collapse hedi ladak amena gravity pen collapse ahormu abang kosonsi son cheplangdet tima pu laso si 1960 si ke discover dam longlo laso angdeng si. Lasi laso arni along seme isi nuclear fuels pu do. Laso nuclear fuel si release bom pen ulai bom, ulai bom si aber hydrogen pen ko convert thupo lasi ke nuclear fuel seme cheplangpo. Laso so apot cheplang pensi ke labang ke arni seme energy do bom si artu vang bom vang bom. Lason pensi la balance dolo laso gravitation ko-ansi kangsi ajakong do ma ajat ma seme. Lasi isi arni gravitation sing tang ujoni si itum seme dak pirthe seme rotate kuri lo mati di. Lason chumbok pen example itum lamte lason tholom ton itum example eno bete. Lasi lalo, lasi ladet pen abang ke kevang thulo ke J Oppenheimer. Lasi J Robert Oppenheimer seme vang thulo, alangli seme isi bomb kebanai cheng abang along atum seme chinilo lake nuclear bomb. And thousands of young Americans. Non itum along langdamte dak history along seme la Japan along paklo dam lake isi bomb thetan do labang ke isi Little Boy lapen Fat Man pusi pulo, lake paklo dam alim lake Hiroshima lapen Nagasaki adim lo. Lasi laso bomb paklo dam a technique kelong seme laso apot ke-endun ladak Oppenheimer seme isi la scientist ladak Albert Einstein general theory of relativity a theory along ke-endun laso curve system lapen ke fusion kosonsi star atum ekdom black hole ke cheplang plang ma pu laso technique ke-en pensi laso ahormu seme damai kelongsi chain reaction system seme non la nuclear bomb seme bonai longpo pulo. Athemne laso ahut si alang seme discover kuri lake 1939 aningkan si alang seme discover kuri longlo. Lasi 1939 ahut si abang ke isi gravitational collapse lapen continuous indefinitely leading pusi pulo ladak abang ke isi recognize as laso si isi J Oppenheimer si black hole pusi discover ahut pen seme amen irlo. Lasi laso si, laso idea abang kelong lom thot para. Athemne dak ke kaike seme la, itum along fuels do, itum along observe kelong dam cheng ahut aningkan itum along chelamlo lake 1970 si long chenglo laso photo abang ke. Mane proof evidence kelong abang ke. Lasi 1970 to 2000 aningkan angbong si laso abang longlo. Nangtum seme original picture kelong dam cheng telescope pen ke search dam, mane kiri dam. Laso apot kelong picture seme itum screen along theklongji black hole. Seme Milky Way, itum own Milky Way angbong lo seme laso black hole abang ke longlo. Det pen abang ke itum along not only theories chot kelok, pura proof itum along longlo dak abang ke. Lasi the first image, mane first image itum kelong cheng ke la non het jong lake 2019 ahut si first image kelonglo laso abang. Si laso apot ketuli dam labang ke Event Horizon Telescope pensi isi ke kulai dam chenglo lapen ke laso telescope pen kelangsi laso ahormu abang kelonglo. Lake isi collaborations pensi kuri. Ladak ke first lake release lo lake black hole shadow pusi kipulo amen seme. Laso apot ke located lake galaxy Messier 87 M87 angdeng si kipu dam pusi pulo. So galaxy adim abang ke. Lasi location located adim abang ke alangtum seme kibi lake galaxy Messier 87, M87 pusi pulo lahan abang ke. Lasi Milky Way black hole 2022 ahut seme alangko longthulang. Laso abang seme kiri abang seme lake Event Horizon Telescope seme kiri damlo laso abang seme. A super massive black hole, center of our own galaxies pusi pulo. Si laso ahormu seme non itum along 2022 an seme laso massive black hole abang ke itum seme longloklo dak seme. Lake pura totally a proof pen lo. Lake nangtum seme a telescope men seme chinilo lapen theklonglo nangtum seme non dak screen along seme Event Horizon Telescope pen lo. Laso a telescope ajoine pensi itum seme black hole seme non original picture seme theklonglo lake. Pura official website NASA along itum lam seme lahai apot abang theklongpo. Lasi black hole keman-i abang lasonlo, lasi mo mo itum along arni thilot pu seme itum along seme lasonsi itum along mane ingbop dakpo. First ke ichet ichet po lele pen red giant cheplangpo, mane per arni seme ake-er cheplanglo to, energy komlo pulote, la energy ake-er cheplanglo pulote ladet pensi Last abang ke a-fuse he. Amat lason itum along hala chethan bomlo, laso ahormu sitame kombom kombompo, avedetpo, last ke la iron dochotpo, laso iron mesi ekdom pura lake angbong ingbop dak bom ason. Ingbop dakpo, chingdat phumpo. Laso apot angbong chitim ke black hole helo cheplangpo, la-an iron si pulo. The core of iron si pu. Laso iron abang ke isi san lappo kangton si ekdom pura gravity high piklo. Lasi curved system jongsi itum along general theory of relativity athe theory along itum lam sitame laso ahormu black hole abang ke pura curve pikan, even light ante itum along escape un-e si pulo. Jongsi light ejauson den par sitame light ta un-e, ko-an light speed sitame. Athe mane laso apot sitame ekdom pura bend laplo ke, ber si padam lap ha ber. Laso apot angsong ni body han abang ke un-elo ke, pura totally escape si un-elo si pu. Lahelo black hole a-gravity kangtangnei abang ke, lasi nangtum sitame, hope understand ma buji ning thelo. Lasi itum along pura deep down nai de itum along sitame la-an si chini aman sitame itum bor-i pon bom mang. Lalo hope nangtum sitame buji pusi ning thelo. Lasi un-an so video sitame share tha, itum Karbi atum sitame itum along science pachini nang lapen kaprek kaprek ahormu itum along angsong ahormu sitame itum chini aman. Lasi laso video sitame kachini atum sitame chini aman, un-an share tha. Lalo pini avideo la-an helo, kardom.